Hai ripengrang, na·simang pilakkon sakantikon rimchaksoa angni ia gital YouTube channel, A·chik Tube channel-o. Saoba na·song ma·sia, saoba na·song ma·sija. Indiba anga da·alni video na·ching badike ia photo-ko, white background photo-ko badike na·ching remove ka·no, iko badike piltaino, badike na·ching change ka·na man·a, iko anga kisa ia tips and tricks-ko na·songna pinikna mesoka. Ripengrang, iko dakna angni 2-3 minit nangnaba donga. Inaba kama ong·naba donga. Iako anga na·songna minge tinge pinikno badike na·ching iko professionally dakno, standard dake dongno, nitobate, nitoe ga·sue tarino, iko anga na·songna akisa da·alni video pinikna mikna. Ripengrang, na·song angni channel-ko subscribe dakjaode, subscribe dakbo. Ini ki·sango ia subscribe button donga, ia button-ko akisa sikdapetbo. Indikemung ini ja·pangon ia gantirongba donga. Ia bell icon donga, ikoba na·song sikdapetbo. Indikemung na·song angni update video-ko teng·ri man·oa. Ripengrang, de da·al anga pinikna na·songna iko badike nangchongmote ka·na nanga, less than 2 minutes. Ripengrang, da·o na·songna anga kisa ua practical-cha re·angna skang, a·bachengna skang anga ino na·songna akisa ia JPG file, white background ingipa mo, iko anga na·songna akisa ma·srokatna ska. Ia example photo na·song nikengakonba. Iako ong·a white background JPG photo noksa. Ia gipok background-ko na·ching badike remove ka·no, iko anga na·songna practical pinikno ia Photoshop-o. Tina gimin na·song ia example-ko nirimbo. Ia photo-ko anga badike ia white background gipok color-ko anga badike remove ka·no. Ino number 1-o na·a nikna man·enga ia gipok background dongjajok. Ini ja·mano number 2 nikenga iaban. Number 3-o na·a nikenga, ino na·a nangni a·sika gita gipokni bidingo na·a judi gipin color-ko on·na ska, na·a ikoba on·na man·a, on·skana man·a, nangni a·sika gita, nangni choice. Te indikemuna na·ching badike ia photo-ko akisa modify dakna man·a, badike na·ching akisa an·tangni a·sika ramram nitobate background tarina man·a, ua background-ko remove ka·emuna, iko anga na·songna pinikno. Ripengrang, da·o indikemung na·song nangni mongsonggipa photo noksako select ka·bo. Select ka·emuna nang·ni iko Adobe Photoshop-o ra·babo. Indikemuna open dakbo nang·ni ia file-ko. File-ko open dakemuna iko na·song unlock dakna nangno. Unlock badike dakno? Unlock daknade nang·ni iko changgni double click on·na nangno. Changgni sikdepna nangno. Indikemung OK dakbo. OK dakani pore jakasichaka, ripengrang, na·song nikenga iko ong·a toolbar. Ino ma·mantirang donga. Ia star dakgipa icon-ko na·song nikenga. Ia icon-ko minga magic wand tool minga, magic toolbar minga. Ia magic tool-ko na·song select dakbo. Dake sikdabimona, sikdabe ra·emona. Ini ja·mano iko na·song ia white gipok background-o iko na·song click ka·bo. Dakemo. Na·song nikenga ia dot dot daka markirang blinking dakenga. Ching·ja dakenga. Ching·brabonga. Ha? Iko na·song nikna man·enga. Ini ja·mano na·song ini ja·mano ripeng na·song delete command-ko ka·na nangno. Delete command ka·nade na·song keyboard-sa re·ange Control X chapina nangno. Apsan ong·e na·a Control plus X chapina nangno. Ripengrang, na·ong nikna man·enga ia gipok background bia gimangjok, jimangjok. Ripengrang, ia photo background-ko remove ka·ani ja·mano, gipok background-ko remove ka·ani ja·mano, delete ka·ani ja·mano, ripengrang, na·chingni ia photo-ko deselect dakna nangno. Ia deselect command ong·jok Control plus D. Ia Control plus D apsan sikdebimona ia photo-ko deselect dakna nangno. Ini ja·mano ia photo, ia noksa almost ready, almost done. Ini ja·mano na·ching ia white background-ko save ka·nade ia file option-sa re·ange save for web ia option-ko select ka·bo. Ini ja·mano na·song ino da·o ia JPG mode donga. Na·ching JPG mode-ko ra·jano, JPG format-ko ra·jano. Na·ching ia PNG 24 aroba PNG 8 ikoba ra·na man·a. PNG 24 nambataksa resolution, inabate, inaganda gamchatako na·ching ra·no PNG 24. Ini ja·mano ia save option-ko sikdapna nangno, sikdapani ja·mano na·ching ia file-ko mo bimung donno, bimung ra·rike na·ching iko save ka·na man·a. Ripengrang, indaken na·ching ia gipok background photo-ko name sil·e tarina man·a. Ripengrang, na·song ma·sijok anga badike ia technique-rangko use daka, badike ia tool-rangko use daka. Kenani dongja, ia namen ga·suabata technique, aro na·simang hu·inanode, na·song an·tangbaksa nirimbo uko jotgiliki, aska ramram, inde na·song nambate ma·sina man·a. Ripengrang, da·alni video anga iko kan·toke na·songna taria, indioba ia video na·simangna helpful ong·naba donga ine anga chanchia. Ia video na·songna helpful ong·ode, ka·sapae na·song ia angni channel-ko subscribe dakbo, aroba angko like, share dakemna encourage ka·bo. Gimikna sualetbo. Ripengrang, indakemung anga na·songna dingtangmanchaidaba gipin topics-ko ra·emna chanchina man·a, aroba encourage daknika, indakemung aro na·songna anga gital gital dingtang dingtang topics-ko ra·emna video tarina aska.